Кӑларӑма хурлӑхлӑ хыпартан пуҫлатпӑр. Йывӑр чирленӗ хыҫҫӑн 84 ҫула кайнӑ чӑваш халӑх артисчӗ Иван Христофоров пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Унӑн юррисене пӗлмен, сассипе киленмен ҫын пирӗн республикӑра ҫук та пулӗ. Иван Христофоров пек чӑваш юррине пӗтӗм ӳтпе, чӗрепе юратса юрлакан юрӑҫ сахал пулӗ. Сцена ҫине тухсан вӑл пӗввине те хӑйне майлӑ темле ҫӳлелле туртӑнтарса ҫурта евӗр тӑратчӗ. Мӗншӗн тесен халӑх умӗнче юрласси уншӑн Турра кӗлӗ тӑвассипе пӗрех пулнӑ. Пулас артист 1935 ҫулта Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Пӑвара ҫуралнӑ, кунтах шкулта вӗреннӗ. Юрлама салтакра Украинӑра пулнӑ чух пуҫланӑ. Мариупольри музыка училищинчен вӗренсе тухсан тӑван ҫӗршыва таврӑннӑ та Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче, Ҫавал ушкӑнра, каярах Чӑваш радиопа телевидени хорӗнче юрланӑ. Кирек ӑҫта ӗҫлесен те, тӗрлӗ жанрпа юрласан та академи хайлавӗ-и е эстрада юрри-и Иван Христофоровшӑн чӑваш халӑх кӗвви турӑш вырӑнӗнче пулнӑ. Ҫавӑнпа чӑваш композиторӗсем хӑйсен чи туйӑмлӑ хайлавӗсене Христофорова юрлаттарма тӑрӑшнӑ. Иван Иванович пултарулӑхне халӑхра кӑмӑллани ҫинчен тӗрлӗ сӑмах ҫӳрет. Чи пӗлтерӗшли патшалӑхра ҫӗнӗ йӗрке пуҫланнӑ чух уйрӑмах чӑвашсен пӗрлӗхне кӑтартмалли самантсенче Иван Христофоров сассипе юрри ялан малта пулнӑ. Чӑвашсен пӗрремӗш президенчӗ телевидени студийӗнче ун сассине илтсе мӗнпур халӑх умӗнче куҫҫуль кӑларнине халӗ те астӑватпӑр. Христофоровпа пӗрле Андриян Николаев космонавт харӑс тӑрса юрлама кӑмӑлланӑ. Юратнӑ артистӑн кун-ҫулӗ нумай-нумай вӑрҫӑ ачинни пек йывӑр пулнӑ, ун пирки вӑл час-час аса илетчӗ. Ҫырмаран каҫнӑ чухне пӑр ишӗлчӗ те анчӗ. Пӑр ишӗлсе анчӗ. Хытӑ шӑнса ларман. Кӗркунне ӗнтӗ вӑл ноябрь вӗҫӗнче. Пӗри те каҫма хӑраҫҫӗ. Эп чӑн малтан каҫса карӑм лашапа. Каҫса кайман, варрине ҫитсессӗн ман пӑр ишӗлчӗ те анчӗ. И лаша та весь ҫуна та весь шыв айне пултӑмӑр. Тем те курнӑ Иван Христофорович, ҫавах та унтан телейли тӗнчере ҫук та пулӗ. Ӗмӗрне вӑл юратнӑ ӗҫпе ирттернӗ, икӗ хӗр те пӗр ывӑл ӳстернӗ. Тата ӑна пӗлмен-юратман ҫын чӑннипех те ҫук. Мӗнех, кун пек чух хамӑр йӑлапа тавах сана юратнӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана ӗмӗр-ӗмӗр асра тытӑпӑр, эсӗ пире ан ас ил тейӗпӗр. Пӗррехинче ҫурхи лӑпкӑ каҫ пуҫтарӑнсан анне килӗнче пӗр чӑпар куккук шӑппӑн авӑтса пырса ларчӗ хурӑн тӑррине. Иван Христофоровпа ыран трактор тӑвакансен культура керменӗнче 10 сехетрен пуҫласа 12 сехетчен сыв пуллашаҫҫӗ.